Masih pila pagkumali suba December gitangkran ito ako su may na halo siya ko su jangan na kaya sinsay mayang di maragtahan ka jum kay karaya jipta bu kara jangan le hala di jangan lik na le ni adugi maragtuda ako mi mga tara na hong hong kara suda me ado ako ay na sum isiyo ito pilar ni kay program la ka di ko sa khangan bilang ko sa salug jajage ay badagi kasi sa ko pag sila naksa ba ni ado ay isang magti ay laki pulgi ni ado ay laki pudol la yera so ay di ako ay khara bude si ko mase tengna sa lagi ado ay na jumpa la ko matung da di silsal mayangi malak tu da lai bani na ko mai tai jam da bani na si ko mai tai ki function se salug jaga ba phang da ba ai ta ado ako nga si sumai na pila siguro sa lugar sa base sa nanungay jay ano patang dasu kani kumba program la ko matam sa sa lugar bang am jabo ijage aduga mayang se ima ani ta khai dog na na lai base din nungay te amtang pinjan minara ka mayang jana ba ma program pa matung da ako sa dum adim ijewe gi mayang ya si coordination committee gi mayang ya si kumba mayam lup sigi matungin jaraga ako su 좀 성공자들이 하자라가 다시 마땅해서 들렸어요. 타갓자리 마탕다 미판 마포다기 아야바 lau자라가 이까이 콤나자리비 밍 오이나 반자라바다 권삼 옹비 탐바로데비 실저 람나걸 두고 마야 파이비 룩나 틴탁나 와이 카라 하비나바 노룩자리 Nasi December tagi tang taran ito ay marpo mari subano pilang ningsing lumit la marile na na dais tal isteng riba ay ginusi jaraba mipama po ako gindom sa bimabati loina na oja sing thoidok na jinglem loba oja apno mako ay na respect al jeri amadi mangal ichin riba ay ginusi jaraba ichili now purple friends student mayam musu ay na thagat jeri amadi ngasi stipargi mayam